Mär hunn net wäit misse goen. Direkt niewendrun um Nossbierg hu mär e Bléck an zwee privat Gäert geheit. Si beweisen, datt een och hei zu Esch ka Vakanz maachen. Schéi Gäert ginn et net nëmme ronderëm franséisch Schlässer, mee och hei zu Esch. Gäert, e klenge Waasserfall. Si droen eis Gedanke mat sech fort, bréngen Erënnerungen. Déi stame gären aus anere Länner, enger anerer Zäit, engem anere Liewen. Wëlls de d'Gléck vum Liewen, sou schaf der e Gaart un. Eng Plaz nach an der Stad Esch an dach schonn eng Plaz matzen um Land. Eng Escher Koppel zitt sech heihin op den Nossbierg zeréck, mécht Vakanz vum Alldag. Blummen. Streich. Waasser. Net jiddereen gëtt dem Gielen eng Chance, bei sech grouss erauszekommen. Giel ass grell, huet vill eege Kraaft, behält säi Geheimnis net fir sech. Ween e Gaart uleet, iwwerhëlt Verantwortung, an déi läit och an dësem Goart an Dammenhand. Hänn, déi keng Zäit hunn, fir bis spéit an den Owend Strenzen ze schleefen oder bei der leschter Lut mam Gaardeschlauch ronderëm ze reesen, wann d'Blieder an der geckeger Hëtzt schlapp maachen. En Terrain wéi dësen ze fannen, ass e Coup de Chance. Aus dem Minettsteen ass e Coup de Coeur ginn. Vun Eck zu Eck wiesselen hei d'Stëmmungen, hei verschloss, do eng Invitation voyage. Mat de Jore kënnt munches dobäi, kritt ee méi Courage. Géintiwwer ass en zweete Goart, resolut an der Fiels gebaut. E Gaart, besser gesot en Duxall, ënnert fräiem Himmel. En Himmel, deen engem net eleng gehéiert. Hei deelt ee säi Gléck mat de Märelen. Hei deelt ee mat de Geessen. Geessen, déi scho mengen Här a Meeschter ze sinn, virwëlzeg an ongenéiert. Hei fält d'Luucht duerch d'Stämm vun de Beem, luusst ënnert de Blieder eraus. E Gaart brauch Zäit, awer no 5 Joer gesäit een, wéi e sech weiderentwéckelt. E Gaart wëll ugekuckt ginn, e wëllt sech weisen, wëllt sech spretzen an der Sonn. Den Här vun dësem Goart huet mat sengen Elteren an der Uelzechtstrooss gewunnt. Vläit huet en dowéinst de Besoin auszebriechen. Et muss ee kee besonnesch romantesche Mënsch sinn, fir hei an d'Dreem versat ze ginn. Géint der Owend leet de Gaart sech schlofen a mueres ass en nees do. Ausgerout a blosen. D'Stad ass do, no bäi, awer du héiers se gedämpt, wéi ënnert enger Schnéikugel. E Stéck Land, dat sech un de Keeler Potto klamert, um Bierg, net méi an der Stad Esch, an dach, wéi hei um Nossbierg, ganz no bei Esch.